Tupananchiskama. Tupananchiskama. Imaynalla turaykuna ñañaykuna allillanchu kusisqallachu qankuna paqarikunkichis kay p'unchawpi kunan p'unchawqa sumaq munay p'acharisqa karishani chayraykunpi napaykurikusaq llapa provincia de Azángaro 14 llaqtankunaman ajinaman qankunatapis kay wakichiymantapacha nuqanchis wakichiymantapacha tanqarimuykichis kallpallawan kay ñawpaq p'unchawta semana ukhupi qallarinanchispaq ima rurayninchispi chayqa kunanqa usqhayllamanta puririsunchis imaymana willakuyninchiskunawan chayqa riki chaqay Ayacucho llaqtapi 150 runakuna turaykuna ñañaykuna yunsa COVID raymita raymichaykusqanku ichaqa paykuna yachanku imaraykuchus manañan yaqapis killañan kayqa kanqa manañan COVID raymikuna aparikunanchu pukllay raymikuna manaña apakunanchu chayta kay willakuymanta aswanta yacharisunchis. Chaco ayllupi, Jesús Nazareno llaqtapi, Huamanga provinciapi, killaña yachakun mana pukllay raymikuna kananta. Ichaqa 150 runakuna yunsa raymita sinchi machaywan raymichaykusqanku. Hermanos Curi, takiq, tusuchiq purisqa, recreo campestre chiqanpi yunsa COVID sutichasqata. Sinchi ch'aqwaq makanakuq ima kaqtin wasimasikuna ayllu umalliqkunata willasqaku, paykunataq policiakunata apayusqanku. Huch'uy pachallamantataq Ministerio Público policiakunapiwan irqikunata ima tarisqaku. Señorita, usted se le está haciendo la advertencia que venga acá. Ashqhan ayqikuyta munasqaku, ichaqa mayu mancharichin, ahinallataq tutayaykuypi kaqtinku qhiparinku. Musicokunata, tusuqkunatapis umalliqkuna tarisqankupi aparapullankutaq imaraykuchus manan hunt'arqankuchu kamachikuykunata. Chaskillankutaq huchakuy qillqayta mana kasukusqankurayku, wakin DNI-ta ima manan q'ipisqankuchu, paykunapis qaylla comisariaman aparuchikunku. Usqhayllamanta puririsunchus Ayacucho sullk'a suyupi manamin llallinchu coronavirus raymikuna. Ahinallataq Cañete llaqtapitaq huñunarikuykuna kashallantaq. Chaykamataq Huancayo llaqtapi chunkanpin chunkanpin runakuna k'itakuna wasipi tarisqa kasqanku toque de quedapi kaqninchispi. Chayqa qhawarimusunchis kay willakuypi. Ayacucho sullk'a suyupi policiyakuna machana wasita altospi tarinku. Tusuna wasinkunataq mana wayrachisqa kasqa. 45 mana kasukuq runakunataq mana llukuyuq, mana karunchasqa kasqanku. Qhipa punkuta ayqikuyta munasqaku, ichaqa mana kusa k'anchay kaqtin policiawan hap'ichikusqanku. Machana wasiyuq ahinallataq mana kasukuq runakuna pisipachallan Ayacucho comisariapi qhiparinku, machana wasitataq wisq'arapunku. Mala llaqtapi, Cañete provinciapi, 35 mana kasukuq runakunata anexo de San Marcos de la Aguada COVID raymipi tarisqaku. Wasimasikuna, policiakunaman, serenokunaman waqasqanku, imaraykuchus waynasipaskuna wasi punkupi kaqtinku. Llapan runakunata comisariaman aparapunku, irqikunatataq tayta mamankunaman kutichipunku. Huancayo llaqtapi k'itakuna wasi toque de quedapi llank'asqa. Chayta yachaspa, Unidad de Fiscalización Municipio Provincialpi llank'aqkuna k'itakuna wasita tukuchachipunku. Ahinallataq, Zoraida Espinosa Villanueva k'itakuna wasiyuq mana kasukusqanmanta 8800 solesta multata churaykunku. Ima kaqninkunatataq q'ipirapunku. 13 runakunata 9 warmikunatawan comisariaman aparapunku. Ayacucho sullk'a suyupi allintan kuti hatashanku coronavirus unquyta. Ahinataq EsSalud nisunmancha hampina wasipi Villa EsSalud Ayacucho llaqtapi 50 camas hospitalarias nisqata churarinku chaywanqa manañan coronavirus unquywan ratachikusqanku runakuna haykunqañachu cama UCI chiqaman. Chayta willarimusunchis kay willakuypi. Coronavirus unquyniyuq runakuna musuq Villa EsSalud Ayacucho hampina wasipi yanapasqa kanqaku. Kay hampina wasipi 90 profesionalkuna llamkanqaku. Chaynapi chay pisillaraq unquywan kachkan runakuna, paykuna mana unidad de cuidados intensivosman chayanankupaq. llakitaqcha hina kanman. Nuqaykuqa chayta munayku, mana puñunakuna hunt'arunankuta. Ichaqa EsSalud wakichisqaña kashan unqusqakunata chaskinanpaq, ichachus coronavirus unquywan ratachikuqtinku. Consejo de Ministros umalliqpas kaykamam chayaykurqa, hinaspanmi kay hampina wasita inauguraykamun, hinaspa kicharamunña. Kaymantapacham hampiqkunata kallpanchamun, paykunam tuta punchaw llamkallachkanku nispa. Kay hampina wasipim kachkan 50 hospitalaria nisqa. Sapakamas oxigenuyuq, chaynapi unquyniyuq runakunata yanapanankupaq. Kunanmi EsSalud de Huamanga 800 balón de oxigenuyuq kachkan. Astawanqa manataqmi chay aypakuntaqchu, achkam runakuna unquq kachkanku. Hinallataqmi kay unquy kachkan. Kay 50 kachkan Villa Ayacuchopi. Kaysi EsSalud de Huamanga hampina wasita yanapanqa. Llapanqa 130 kamataqsi kachkan. Sapa kama sumaq equipasqa kachkan. Aire acondicionado nisqawan hinallamantaq extractores de aire nisqawan. Unquqta hinallamantaq llamkaqta unquymanta harkananpaq. Yachasqanchik hina runakunam wakinku yanqallata unqunku, wakinkuqa sinchitataqmi unqurparinku. Chaytam riki ninchik pacientes leve, moderado otaq severo nispa. Kay hampina wasiqa kachkan sinchi unquyniyuq, pisilla unquyniyuqta yanapananpaqtaqmi. Astawan kay hampina wasiqa allinmi kanqa unquq runakuna yanapasqa kanankupaq. Chaynallamanta kay hampina wasipiqa planta oxígeno nisqantapas kichanqakus. Ayacucho llaqta runakuna yanapasqa kanankupaq. Violeta Bermúdez, Consejo de Ministro y umalliq nintaq kay lunes p'unchawtan qallarikunqa lliw llaqtakunapi coronavirus unquyrayku amachanapaq. Chaytaq manan kay vacuna hampikunaqa hampina wasikunapi llank'aqkunallapaqchu, ahinallataq Fuerzas Armadas chiqankunallapaqchu, Policía Nacional chiqankunallapaqchu, aswantapis kuraq tayta mamakunapaq sullk'a suyukunapi. Ahinataq Violeta Bermúdez Ayacucho sullk'a suyumanta pacha willarikamun payqa pisimanta pisi vacuna hampitaqa churarinqanku. Ahinataq llapa llaqtanchispis susiullawan thaqullawan qhipakuchunku, ichaqa nuqaykuqa allintan saqisaqku, hunt'asqatan saqisaqku coronavirus unquyta llallipanapaq hampikunata llapa Perú suyunchis rayku. Oscar Ugarte, ministro de Salud umalliq, nimuntaq ichapis kay sasachaykuna kaqtin Europa chiqanpi hina ichapis kanman tercera ola nisunmancha waqmanta ratachikusunman coronavirus unquymanta. Ichataq paykunapis nillankutaq manaraq mayu killa p'uchukashaqtin 60 watayuq kuraq tayta mamakunata llapallapis allintacha vacuna hampita chaskirinkuman nispa. Kaypi willarimusunchis aswanta. Chaynapim Saludpi llamkaq ministro Oscar Ugarte riqsiykukun. Ichapas kimsa kuti COVID-19 ola kananmanta. Imayna kallpayuq chay ola kananqa llaqta runakunapa makinpim kachkan. Hinallataqmi achka runaraq ratasqa kanmanku chay unquywan. Kaynatataqmi ministro Ugarte rimariyku. Semana Santa kasqanrayku musuqmanta unquy wiñaptinqa ichapas musuqmanta runakunapaq harkakuykuna kanman. Kaynatataqmi nichkan chay punchawkunapis transporte mana kanqachu, hinallataqsi mana procesionkuna kanqachu, manataqsi runakuna iglesiakunata watukanqakuchu. Canal N sutiyuq televisionpim saludpi kamachikuq vacunakunamanta rimariyku. Arí, chaskisunsi, hinallataqsi vacunación kanqa AstraZeneca vacunakunawan. Europamantam riki willakuykuna chayarqamun. Wakin machu paya runakuna vacunasqa kaqkunapis yawarninpi coágulo rikurirqun. Musuqmantam Oscar Ugarte kaynata rimariykamun. Manas mayqin peruanopas mana vacunasqaqa kanqachu. Hinallataqsi mayo killakama. 60 watankumanta aswan machu paya kaqkuna vacunasqaña kanqaku. Aprende en casa wakichi 19 abril killata qallarikunqa TV Perú chawpinmantapacha chayraykunpi Killa Miranda, viceministra gestión pedagógica chiqanpi willarikamullantaq tablet chiqankunaqa ch'iqichikushallan llapa marzo killapi. Aswanta yacharichunchis kay willakuymanta. Yachay wasikunapaq pisipachallaña qhiparishan yachakuqkuna yachay wasinman kutinankupaq. Ministerio de Educación llank'aqkuna tablekunata ch'iqichishallanku. Killa Miranda, viceministra Ministerio de Educación umalliqninpi may llank'ayman chayanankuta riqsirichimullantaq. Huanta llaqtapi ministro ch'iqichimushanña tabletkunata. 11 marzo killakamaqa tukunaykuña 1000 tablet ch'iqichispa chaymin qhawariñiyku. Aprendo en casa wakichiymanta willarikamullankutaq hayk'aq qallarinanta. Ayllukunamanqa manaraq allintaraqchu willayku, ichaqa yachachiqkuna yachankuña. Qallarisunmi 19 killapi IRTP chawpinmanta pacha. TV Perú Noticias wakichiypi Killa Miranda ninmin ñawpaq killapi yachachiqkuna allintan yachananku kusisqachu icha manachu yachakuqkuna kasqankuta. Qhipa Ipsos tapukuykunapi Johnny Lescano karishami Perú suyu umalliq puririq Acción Popular chawpimanta pacha puririshan ichaqa paykunan ñawpaqpi tarikushan Johnny Lescano votokunata akllaykunata chaskiriypi chayta qhawarimusunchis kaypi. Candidato presidencial de Acción Popular Johnny Lescano intención de voto nisqawan ñawpapi kachkan 16.8% nisqawan. Ipsos Perú umalliq Alfredo Torres paytaqmi rimarimun wakin llaqtarunan paypi iñichkan nispa. Segunda vuelta nisqamanchu Johnny Lescano chayarunqa hinaptinqa paysi llallirunman. Astawanqa George Forsyth nisqanwantaqsi hapinakunmanku. López Aliagaqa waqtapim rikusqa kachkan. Hinallataqmi achka runa Keikopaq votayta munankuchu. Hinallataq Verónica Mendozapaq. Aswan chawpipi kaq candidatom Forsyth. Fernando Tuesta paytaqmi rimarin. Johnny Lescanoqa allincham kachkan. Chay base electoral nisqanta mastariruspa. Chaynallataq segunda vuelta nisqanpi candidato Acción Popular piwanmi hapinakunman. Astawanqa karunman López Aliagawan otaq Forsythwansi. 2006 watapim Alan García qallariynin eleccionispi llallirqun. Iskay kuti votacionpiqa qipapiñam karqa. Keikopas ñawpa eleccionispim llallirqa. Hinaptinpas iskay kuti votacionpiqa PPK ñawpaqpi karqun. Lescanopaqmi allin kanman iskay kuti votacionman Aliagawan chayaptin. Elecciones akllaypaqmi llaqtamasiykuna kayllaña kachkan. Astawanqa Ipsos llaqtarunata tapusqanman hinaqa 92% llaqtarunas votaqrinqa. CPI tapukuykunamanta kay qhipa p'unchawkunapi willarikamullantaq Johnny Lescano ñawpaqpi tarikushallantaq akllariy chaskipi paykunaqa karishanku 12% nisumancha voto chaskiripi chaymantan qatipashan George Forsyth paytaq karishan Victoria Nacional ukhumanta puririq 8%wan chaymanta qatipashallantaq Rafael López Aliaga Restauración Nacional ukhumanta kama puririq paytaq karishan 7.2% nisuncha ajinallataq tawa yupayninpi karishantaq Keiko Fujimori Fuerza Popular ukhuntakama puririq 6.5% voto chaskiwan ajinataq chaymanta ichapis nisumancha mana chiqaqman puririchinmanchu imaraykuchus 23.2% nisucha akllariykunamanta manamin yachankuraqchu imayna piwantaq pipaqtaq akllarinqanku chayta hinallataq riki kay willakuykunapi nintaq tapukuykunapi 1300 runakunami tapusqa kasqanku. Perú suyu umalliqninchiskunapi kunan wataqa tarishawanchis tupawanchis Perú suyu umalliqninchista akllariy chayraykunpi Ciro Galvez nimuntaq paypis rataruchikusqa coronavirus unquywan. Redes sociales chawpimanta ajinatan riqsirichimun payqa chayqa hampina wasipi tarikun ichaqa llapa qatikaqkunaman willarikamuntaq thaqhulla qhipakusunchis aswantaqa manañan campañas nisqakunata rurarinqachu llaqtan llaqtanta puririspa aswantaqa rimana wasikunamanta chawpimanta ima payqa ajinallataq redes sociales imamanta ñawpaqllaman puririchinqa campaña nisqata ajinatan chaypi qillqayninpi willarikamun. Rafael López Aliaga Renovación Popular ukhumanta pacha puririq willarikamuntaq ñawpaqpi puririsharqan Neldi Mendoza vicepresidencia nisuncha ichaqa manañan mana allinta rimarisqanmanta warmikunarayku chikaqa hurqurapushankumin chayraykunpi nishallankutaq paykuna Huilas chiqamanta willarikamullantaq kay Rafael López Aliaga ichapis Neldi Mendoza saqipunman kay cargo nisqata chaynataq riki yacharinapaq turaykuna ñaykuna Jurado Nacional de Elecciones ña wisq'apunña mayhinachus kay candidatokuna ichapis manaña puriyta munankuchu hinaqa ichapis paykunapis ya wisq'achinkuña chunka yupayninpi febrero killapi. Chaytaq turaykuna yaykuna Jurado Nacional de Elecciones chawpimanta pacha allintan wakirichishanku campañas nisqakunata chaymantan pacha tapukuykunata ima riqsirichinqanku Perú suyu umalliq tiyaqataq munaqkunata chaynallanpitaq kashallantaq ancha allin willarikuykuna rimariykuna ima kay willakuymanta aswanta kaypi yacharisunchis. Jurado Nacional de Eleccionesmi 29 punchawmanta 31 marzo killaman debate rimanakuyta ruwanqa. Kay debate rimanakuypim candidato presidencialkuna rimanakunqaku. Chaymi llaqta runapas candidatokunata tapunman. Institución electoral willakamusqanman hinaqa kay campaña Pregúntale a tu candidato nisqanpi iskay fase kanqa. Ñawpa tapukuykunatam 15 marzo killakama chayachiwaq. Llaqta runakunam tapunmanku integridad pública nisqamanta, corrupción, educación, medio ambiente otaq políticas sociales nisqakunamanta. Segunda fase nisqanmi kanqa tapukuyta apachinapaq. 16 marzo killamanta 22 marzo killakama. Kay tapukuykunata apachiptikim comité especial 18 tapukuykunata akllanqa. Chay akllaruspankutaqmi candidatokunaman chay tapukuyniykita chayachinqa. Llaqtamasiy qanchu candidatota tapuyta munachkanki, grabakamunaykim chay tapukuyniykita. Chaynapi debate rimanakuypi chay tapukuyniykita uyarinankupaq. Llaqta runakunaqa manataqmi partido política ukupi kananchu, nitaq tapukuyta imapas chiqnikuspan ruwanantaqchu. Astawanqa llaqtapa allinninpaqmi chay tapukuyta ruwananku. Jurado Nacional de Elecciones wakichimushami 16,632 allin rikuqkunata kamachinqa kay 11 abril killapi qhawanankupaq. Chayqa riki paykuna allintan waturikunanku imaynan karishan kay mesas de votación wakichikusqa. Chaynallanpitaq imaynatan akllarishanku, imaynan karishan yupaykuna, karinqa yupaykuna akllaykunamanta ima. Kay hinataq Jurado Nacional de Elecciones umalliqnintaq Jorge Luis Salas Arenas sapanka akllariqkunami allin rikuqkunami allintan yachanqanku kay informática chiqanmanta celular chawpimanta pacha ichaqa ima sasachaykuna kanqa akllari p'unchawpi hinaqa riqsichinankupaq usqhayllamanta. Umalliqkuna transporte urbano chiqamanta Lima hinallataq Callao chiqanpi abril killamanta pacha allin kamachikuykunatan wakirichinqanku ichapis warmikuna k'irisqa kashanku chayta hinallataq chay chawpimanta servicio chiqankunamanta karillanqataq huk plataforma virtual tumpay qillqayta churarinankupaq kayta aswanta yacharisunchis. 2019 watapi 70% warmikuna kirisqa kasqaku chay acoso nisqawan. Chaynampata kay Lima y Callao llaqtamanta Autoridad de Transporte Público willakamun. Kunan watakunaqa pisillañataqsi unquy kasqanrayku astawan hinallataqsi warmikuna kirisqa kanku. Qanchis violencia nisqantam kunan ñuqayku chaskiruniku. Pusaqmi kikin carro ukupi. Kay llaqtapiqa 25 waranqataqmi transporte público. Y chaymi mana llapanman aypakuchwanchu. Astawanqa chay acoso nisqanmi carropi. Roberto Vidaurri, director de gestión comercial de la ATO, rimarimusqanman hina, carropi puriq warmikunallachu manas kirisqaqa. Fiscalizadora warmikuna llamkanku, paykunapas kirisqas. Carropi puriq warmikunallachu manam chay violencia nisqawan kirisqa kanku. Astawanqa llamk'aqkuna kachkanku chay orientadoras, fiscalizadoras, paykunapas kirisqam kanku chay acoso, violencia nisqawan. Willakuykunapi rikusqanchik hina. Warmikuna violencia nisqamanta harkasqa, amachasqa kananpaqmi ATO enero killamanta huk llamk'ayta ruwamuchkan, chaynapi warmikuna amachasqa kanankupaq. Chaynallataq carro apaq runakuna, cobradorkunatapas capacitamunqas, yachachimunqas, paykunapas warmikunarayku llamk'anankupaq. Chaynallataq aplicativo nisqantas paqarichinqaku. Chay acoso violencia nisqanmi carropi utaq ñanpi purisqa. Y kunantaqmi aplicativo nisqawan yachasunña may carropim chay acoso nisqan kachkan, may carropim astawan warmikuna kirisqa, chaykunata chaynapi qatipanapaq. Atos plataforma digital nisqanta abril killapaq ña ruwamunqaña. Roxana Balcazar, viceministra MIPE chiqanmanta, MIPE e Industria chiqanmanta willarikamuntaq qankamin compras Mi Perú llapamanmi riqsirichishan chaywanqa allintan muyurinqa qullqi micro ahinallataq pequeñas empresas chiqankunapaq. Kaywantaq Foncodes chinqanta ari nishanku imaymana kaqkunata rantinankupaq chaynallataq kamachishallankutaq Gobierno Nacional sullk'a suyu umalliqkunata ima. Balcazar willarikuyninpi rimariyninpi willarikamullantaq kay llank'ayqa ancha allinmin karishan, ancha uqchikan sasapachan karishan, ichaqa nuqaykuqa allintan kallpachakushaqku 250 000 solesta churanapaq MIPES chiqanta allinta kallpachanapaq hina marzo, abril killakunapi. Kaykunaqa allinpaq kanqa llapa MIPE chiqankunapaq Perú suyunchispi. Pisimanta pisi ña karanqaña turaykuna yaykuna kay casa chiri ima chayraykunpi ministra de Desarrollo e Inclusión Social willarikamuntaq Foncodes chawpimanta pacha churarinqami 3410 cocinas mejoradas nisqakunata wayk'una chiqankunamanta hina k'ulluwan ima wayk'ukunapaq ahinallataq nintaq unupis ahinallataq kikin kaqnillantaq karinqa llapa ichachus wakcha wasikuna kashan ichapis mana ancha amachasqa kashanku paykunapaq. Kaywanqa aswantan paykunaqa ichapis hark'anqaku mana nishu chiri kananpaq aswantan hark'ayta munashanku amachayta munashanku kuraq wawacha sullk'a wawachakunapaq ahinallataq kuraq tayta mamakunapaq. Kay llank'ayqa aparikunqa 1000 solestan churarinqanku. Ichaqa kay llank'ayqa tukuchakunqa julio 2021 22 watapi. Biblioteca Nacional llapapaqmi riqsirichishan turaykuna yaykuna kay campaña de concientización nisqata imaraykuchus llapa bibliotecas públicas sasachaypin tarishan kay p'unchawkunapi. Imaynan kay sutichasqa kashan Más Biblioteca para el Perú. Ezio Neira karishan umalliq kay Biblioteca Nacional chiqamanta hinaqa riki willarikamumi manan allinchu karishan puririkuna qillqay mayt'u allinta ñawinchanapaq chayraykunpi paykunaqa mañarikushanku kay pacto social chiqaq pacto social nisqata qillqarinankupaq chay hinataq riki nishanku waqachishanku kay wakichiykunaman puririnankupaq umalliqkunata hina llapa lliw llaqtata ahinallataq rimana wasikunata chaynallampitaq llapa sector privado chiqankunata chayqa qillqay mayt'ukunatapis allinta kallpachasunchis llapallamanta. Usqhallamanta puririsunchis Arequipa sullk'a suyuman chaypitaq ari policía unidad de rescate chiqanmanta hinallataq alta montaña 24 runakunatan yanapasqanku imaraykuchus paykunaqa qhiparisqanku Santuario de Chapi chay puripi. Kay sasachayqa karishasqa Polo Valla llaqtapi imaraykuchus sinchitan urmaykamusqa ima halaykamusqa rumintin hallp'antin ima chaytaq riki autokunapis manan ñawpaqman aswanta puririyta atisqankuchu. Ahinataq riki kay agentes nisqakuna yanaparinku paykunata. Kay yanapakuypi kasqami 7 wawachakuna. Ahinallataq kay qhipa p'unchawkunapi sinchi para pararishan hinallataq riki iskay grupos nisuncha yaqapis 5 kilómetro distancia nisuma chaypi sasa chaypin karishanku. Ichaqa allin willakuypi karishallantaq riki tarikushanku allinnin mana imapis llakiyqa qatipasqankuchu paykunata. Qallarikusunchis turachanchis Clodomiro Landeo ñawpaq p'unchawpi ima musuq willakuytacha aparimun chikaqa imaynalla kashanki turachay Clodomiro allin hampuri. Imaynallataq allinllachu kachkankichik llaqta masiykuna rimanakuytaña qallaykusunchikkunallanmi abril killa chayarqamunqa hinaptinqa allintapuni votaykamunanchikpaq allichakusun ñawpaqtam yachananchik imakunatataq ruwasun coronaviruswan mana ratachikunanchikpaq llapanchikmi mascarillayuq rinanchik hinallataq uyanchik harkakuq caretawan chaymantapas sapakamam kikinchikmi anqas llimpiyuq lapiceruta apananchik. Mana votaqkunari, mana votaq chayaykuqkunari imaynataq kanqaku. Multasqayá, mana wakcha kaq distritupim 88 soles multa kanqa. Wakcha niq distritupiñataqmi 44 soles. Sinchi wakcha distritupiqa 22 solesmi multa kanqa. Miembro de mesapaq akllasqa kaspa mana chay punchaw llamkaq riptikiqa multataqmi kanqa. 220 soles multa. Ichaqa wawqiypani, amaya multata manchakuspachu chay punchaw allintapuni votaykamusunchik. Pero suyunchikpaq imapas allin kananta maskaspam yuyaymanakuspa chay punchaw allintapuni kamachikuqkunata akllaykunanchik paqarinkama. Allipuni turachay Clodomiro willarikamusqaykimanta kunanqa usqhayllamanta puririsunchis Huancavelica llaqtaman chaypitaq huk centro poblado ñawpaqmanña puririchin imaymana tarpuykunata rurarispa. Productos orgánicos nisqa sutichasqa añanchakunku paykunapis agro rural wakichiyta. Qhawarimusunchis kay willakuyta. Huancavelica llaqtapim riti urqupa chawpinpi kay fitotoldo nisqanta churarunku. Kay ukupim fruta, yuyu chay verdurakunata tarpuchkanku. Ingenierokunapa yanapakuyninwanmi ñuqayku api yuyuta, col, coliflorkunata tarpuniku. Chaynallamantaq kachkantaqmi riki frutaykupas uva, palta, fresakuna. Llaqtamasinchik Nicanor chaynallataq Cipriano Ataypuma, paykunam kay centro poblado de Santa Cruz de Paqchapi yachanku, tiyakunku. Paykunam kay yuyukunata tarpuchkanku. Kay yanapakuytam programa Agro Rural del Ministerio de Desarrollo Agrario Riego paykunamanta chaskiykunku. Kay urqupiqa sinchitam paran chaynallamantaq lasta alalaw. Astawanqa kay urqupa chawpinpim yuyuta tarpuchkanku. Ñawpataqa mana suñasqachu. Kunanqa wasichatam adobewan chaynallamantaq hatantapas calaminawan taparunku, hinaspankum yuyuta tarpuchkanku. Ayllukunaqa kayna yuyuta tarpuspankus yuyullataña mikunku. Warmachankupas qhali qhali, mana anemia unquyniyuq, kallpasapa. Kay programa Agro Rural nisqanqa asistencia técnica yanapakuytapas yachachinmi paykunaman. Kay urqupi sinchita riki paran lastan chikchin, astawanqa kayna wasi ukuchapim riki yuyuta tarpuchkanku, hinaptinmi astawan yuyuqa sumaq wiñachkan. Llaqta runakuna kayllatataq mikunqaku warmankupas qhali kanankupaq. Kay Paucará distrito llaqtallapis Agro Rural 60 ayllukunata yanapachkan. Chaynallamanta qhawarichkanku 160 fototoldos nisqanta ruwanankupaq. Allipuni turaykuna ñaykuna qatikasqamanta kay willakuykunata qhichwa siminchispi kunanqa p'uchukapunchis paqariña aswanta llasa llasataraq q'ipirimusaqku aswan willakuykunata qhichwa siminchispi allipuni chikaqa nuqaykupis ichaqa ama ripuychu turay ñañay aswan kusa willakuykunami karishan TV Perú chawpimanta pacha paqarinkamaña allinpuni.